Чэпчэки ыйааһыннаах жокей ирдэнэр буоллаҕына, кыахтаах саха сылгытыгар сүүрдээччи ыйааһына 100 да буоллун. Тоҥ хаары билиммэккэ, Дьөһөгөй оҕолоро 1600 миэтэрэҕэ түһүннүлэр. Сүүрдүү өссө биир уратыта, биэтэккэ кэлбит аны бу мөһөөччүгү ылыахтаах, манта суох, кыайыы суох. Биир күн ат уорҕатыгар, биир күн ат өрөҕөтүгэр. Бу этии Любовь Филипповаҕа эмиэ дьүөрэлии. Сорохтон өссө ордук, истиэххэ соһуччу, ол эрэн кини аты айааһырын сөбүлүүр ураты киһи буолла. Дьимин хаһан даҕаны холобур бу дьахтар киһи маннык сылгыһыттыы сылдьарын көрө иликпин. Дьон охотон бу дьахтарга сөптөөх үлэ дуо? Туох дии саныыгын? Оһох бо күүстээх кыахтаах эрэ буоллаҕына атаан тохтуур кыахтаах. Аты мин атайаһа бэйэм атайааһабыт ньиэм буоламмын хин күүс баар курдук. Ол иһин күүстээх киһи аккаһыстыр. Бүгүҥҥү күҥҥэ республикаҕа 237 тыһыынча сылгы баара биллэр. Сыыппара чааһыгар ситиһии баар буоллаҕына, племенной уонна селекционнай тус сыаллаах үлэ хаалыылаах. Бу өттүгэр үлэ хаамыыта наһаа түһэн хаалбытын иһин манна эбии дьаһаллар ылынан ылыллыбыттарын түмүгэр быйылгыттан бу конезаводтарга плен хаһаайыстыбаларга эбии билээһиннэр баар буолаллар. Бэйэтинэн хааччыйыыга убаһаҕа, сылга ортотунан 10 тыһыынча киилэ тиксэр, сыыппара өссө үрдүө. Оччотугар бүгүн да холку эппиэтэ суох переработка боппуруоһа сытыырхайар. Сыахтар аһылыктан наада бу Заречный улууска, Центральный улууска, Бүлүү группа олор үс гранан үлэлиэн сөп. Бу улахан переработкалар ола морозильный установкалаах. Бу курдук сыспай сиэллээҕи иитии экономика бастыҥ салаата буолара ситиһиллиэхтээх. Онтон ол барыта сылгыһыт дьаныардаах үлэтиттэн быһаччы тутулуктаах. Саха сылгыта атын боруода сылгылартан тас көрүҥүнэн эрэ буолбакка, иһинэн кытары ураты. Ол курдук саха ньоҕой дииллэрин курдук кини эмиэ сорох ардыгар ньоҕой буолуон сөп. Баҕарбатаҕына кини хайдах даҕаны гыннарбаккын. Этии миэстэтигэр бигэргэннэ. Төрдүс сүүрдүүгэ саамай ыраахтан Дьааҥыттан кэлбит соноҕос хайдах да күүһүнү аахсыбакка аккааһын биллэрдэ. Амматтан кэлэ сылдьар Андрей Николаевич сыарҕалаах атынан сүүрдүүгэ бэлэмнэнэр. Хурчааната саҥарбат эрэ буруйдаах, бэркэ диэн өйдөһөллөр. Стартка түөт ат. Төһө да бүтэһиккэ хааллаллар, санаа түһүүтэ суох. Бу холонуу аныгы сырыыга кыайыы диир. Сойуус саҕаттан сылгыһыт киһи сыыппараны тэҥнээн көрөр толору кыахтаах. Сопхуос эрдэҕинэ тыһыынча күүскэ тиийэ сылдьыбыта. Билигин дьэбби бытарыйан-бытарыйан 200 кэлэрин туттан испэккэ иитэн истэххэ ханна барыы элбээн элбии бан. Үлэ суолтатын үрдэтэргэ былааны ситиһэргэ биллэриллибит сылгыһыт күнэ сүрүн оҥкул буолуохтаах. Онуоха саҕалааһын баар диэн толору этэр кыахтаахпыт. Руслана Максимова, Илларион Федоров, Вести.